Genidik ag ur vro Pourled eo Guy. Nevez zo en deus skrivet ul levr diwar-benn ur gwin e Breizh. Roet en deus un ijinour emgav d'e vignon Armand e kav ur gwinier hag ur muskadig. E bro Naoned, muskadig zo diorren en ur mod spesial. Muskadig zo diorren e war e li. Petrement war e duele. War e duele. Dis laret gwechau e brezhoneg. Se a chanj blaz ar muskadig? Ya. Er varikenn-mañ, er foñsioù zo graet gant gwer, huit diskouez pegiz ema er gwin en em vaga diwar e vamm. Doareoù disheñvel zo gi da sevel ar gwin ru, deus ar gwin gwenn? Ya, an aer zo an enebour evit gwin. Rak an aer laka gwin da drenkan e gwineg. Met liz zo e gwin ru, rezin ru. Ha liz zo tanin e galleg. En abeg-se, gwin gwenn zo breskoc'h eget gwin ru. Ha setu. Ah, ya. Ha diaesoc'h da sevel da aozañ? Ya. Da vev lakaat soufr e gwin evit ziwall an aer mont e varikenn. Tammig. C'hwezh mat zo? Ya, mat-tre. Merci bras. Setu. Brav eo ar liv, hein? Ya, liv melen gant ar liv gwer. C'hwezh pamplemousse zo gane. Matrese war, ya. Ya. Me fe ket lâret, hein, setu. Ya. Ah, ya. Tammig... Ar c'hwezh youal c'hoazh matrese? Ya, c'hwezh... Plantennoù? C'hwezh, ya, c'hwezh fanouilh. Ha fanouilh. Ma. Met poent e tañvaat nav, memes tra? Blazet mat eo. Ya, met prim eo. Se zo gwin yaouank n'eo ket? Ya, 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 ya. A evit kaout gwin mat, retet blantan ha gwini en douar sec'h, en douar treut. Sort douar-se zo alies kavet e beg ar rozioù. Ah ya, ah ya. War ar maen. War ar maen, ya. Ya. Muskadig zo gwin gant anvad a orin gwiriet. Appellation d'origine contrôlée e galleg. An oioù lec'hel a zo ivez evit ar muskadig? Ya, tri anvad gwin lec'hel zo. Bremañ, Clisson, Gorge ha Le Palais. Ha seizh mat, Ya. seizh Ya. vo hep dale. Aha. Ya. Ah, ya.